Yes, hello guys, maayong buntag. So nagkabo og tubig para inom namo. Nakapodere karon sa tuong. So mo na nas tubig dire guys. Wala siya. So for bugnaw unya kumabutang ka og soft drinks or beer dire. So within 5 minutes bugnaw na ang imuhang beer, no? Sobrang tubig guys, oh. Permit ko sa mag-agas. So limpyo kayo ni bugnaw, no? Natural nga tubig, way halo nga chemical. So mo ang pasong diri guys, manong pasong labhanan kaliguanan, no? So daw yung tangke guys, oh.